Pula no song dari sa news entertainment lam sobo khapang ni takotai bukuk song singmi nor no update dumani nor nugi tong khana je tini oro boba hanai thik gabdi bazar bai obo ekdum gana tini singbini nukhungo phainai phika je singbono kogromani bisingtui singbini nukhungo phaiye tini bini nok horo nai phemen bisingtui sing nugi makha phaide hingke khapang ni takotai bukuk song sing je o boba bai tini borokni nok nukhungni borok bai sing kok thaisa thaini sawi nor no khana rwnai khapang ni takotai bukuk song hingke sing oro nugi makha je tini jebo byakti angmiya nor no phunukmani je bobai kok salaiman bisingtui sing sawi makha je bo belai khano bialo tongo hanai bini bihik bo tongo iko o jaga no basajak thik hingi bini bo sala tongo ba bini bo sajak khoroksa bo tongo mo hingke laisijak ma bai tini nor no phunukgui maliya hingke yang bini bwkrajak phati hingke ang bono kok sanai bono to kok saliya bono kok saman pore yang sing bobai kok salainai bini bwkrajak no swngjak hingke yong je tini ni samari bahero kuno khongo soli 이거 하이케는 삼 당을 짜오 tam samoro khaibo 바다라고 막한게 하이 삼 당을 짜오 tai kono mane samung to kobang mano tongo heda taborom di bunyi rabat phono rakha bunyi mai phono ra tisaka tam boma hai samung 이거 바다로 제 맘만 당고 제 분이 맘만이 이거 보다 보러주고 nga timro tubo muni mamani je mamani aban ruzui tubo nga khayo badara go je maman tango hai kana bosana posi tongo te tangkhni ma kari baroba ai kai no soliri tong khata nok bo kuri no barobo waisa nok tlang thanga tapte waisa hi nok maya lepting maya kono mung chapa maya nok mung chapa maya tap khano tuibo maya karen maya lepting maya mungsapa maya bosara bo samung tangai chabo kono sarkar bo saijo maya asi debrma nini sajak hingke nini sajak boda kong maya maya bo boda boba bo maya bo baba no emne borok o maike je mili laimani songchar khalaimani bsara bal bal khable apti 10-15 বছরক দাং khna borok je mo haike tonglaimani borok je nung to saka je dogan rokni buni dogan rok thangi manei rok kawi salai abo bora maike khalaimani bongni hajara bosoro man boso man tangi chana boro phai ma khan ka hate khai phayo ko mang khang ne mang song so pai phayo ma man di no khai ba kri di no ka mai re cheni pan ti phikya sa pan ti phikya abai ke chai tong dei ko daily samung go sa pan bat kri sam te ka chana sikri ang go kri ka abai ke choli tong hata mo haike emne bini thik para hangga bo jaga bo asemen jaga bong para hangka hati mara sampar hati mara ta khoyo khoyo mane nong sarkar no nok sano haja no nok ja saka no kaisa ro phaine ni bagai akong sungno ni nok kisa phunung di phade hande phade ke khapang ni takotai bungsong borong ni nok sungnai nei lai sungno gi makha khapang ni takotai bungsong borong ni nok ekdom hamia suki bono belai khano o jaga o fan phone koroi nor fan ok nai me ada fan ok nai ada o ma nor bai ke tongi tong lai ke sa su tung khlama ke yang phai gore yong o jaga to wa sing phai nok phai bisingti onek tung khlama jat satung o apa ke ma tong ta ngun nor bai ke fan ok phon borok pai nei na malai yang ka rang sikri hingga tang khai pai nei ba ko ri maya ta bai no ang mo khom ta kre hingga ang ran di borok tam khai na ba ang mo pai ri maya ka rang paisa kri i ko ma ke tung phlawi ma tong lai kha tam khai ko sok lai belai kosto tong phading ke khapang ni jagote bungsong yang tam tong bong ni nok thangi bong ni nok anti rok kisan nai lai ne nor o jaga ka songi sa lai mani jaga haida nong nok anti na ti maje sa khanang di boni nang di boni maje sa kha
Kadi bono to ang kok sengraklia kabangni ta khote phusuk tang inge bin kok bo ang kaham ko buji me ni bagai sengyang go bong kami ni borok sing thaise thani kok salai nai lani kadi nang borokni borok hisang ni tonglai ma jaga wanu khongo nang borokni bagai tam kok ka jana mo song je sarkar no सरकारंग ता बंग बागे बा नग रदी तुई रग रदी कारेन्ट रदी बेबांग रदी ता बरक सु ग्यां का बर बाजी ता ए अब पारानि बरक बा अक नाइ बो रां रक बो सु ग्या सिनि बो खातंग बो सों सु ग्या रै माया बन ता बंग न को आं बो साना रंग्या न आसु कक र मा साया को हंका बा जों खाइर गय दाम खाया बा सरकारसो नाया हंका का सरकारंग नायखे जों बो नायथकजांनानै नुथकजांनानै बोले ए आं बागै ता जों बो सरकाराव रोखा हंका हामजांनाय ता जों बो nini mong tamo आन मुं सुकलखि sukolo kide bor mana kabangni ta khotai bu khoksong norong nai mang khana je bongni nok rogo tini fan ponjonto khoroi tini bor tongnani nok thai ponjonto ekdom khosor jak kesab jak jaga asake nok thai jaga ponjo bor tangai ranani tangai nanani oma hai ponjonto bor thani khomata kari abono je tini borni nokhong ni ngai bor kok khasa je sarkar no bor no je sakapano nok kaisa rui manani tei tini ব্যক্তিগত binama tini kok okok no saka hake khabani ta khotai bu khosong norok tei bo nai tong ni sinma pili no puilan simi soya kari sinma pili no gang ga suk jora tuyo okong no sawi ma thagra sene norok no puilan simi pai thak jora nai tong ma bagai pai phleya hambai maro nangi ge je songdar tv no nai tong nei rok khabani ta khotai bu so norok tei bo video no share khaje like subscribe share comment khlai radi hambai